निमेषोन्मेषाभ्यां प्रलयमुदयं याति जगति तवेत्याहुः सन्तो धरणिधरराजन्यतनये त्वदुन्मेषाज्जातं जगदिदमशेषं प्रलयतः परित्रातुं शङ्के परिहृतनिमेषास्तव दृशः। निमेष उन्मेषाभ्यां निमेषोन्मेषाभ्यां because of sandhi and this is a compound word. Bha is mahapranah. Pralayam udayam pralayamudayam yati jagati tava iti taveti because of sandhi. Ahuhu tavetyahuhu because of sandhi. Visarga changes to su there. Santaha tavetyahus santaha because of sandhi. Santaha becomes santo because of sandhi. Dharanidhara rajanyatanaye is a compound word. Dharanidhara, the both dhas are mahapranah. Tvat tu changes to d because of sandhi. Unmeshat twadunmeshat is a compound word. The tu in the end changes to j because of sandhi. Jatam twadunmeshat jatam because of sandhi. Jagat tu changes to d because of sandhi. Idam jagadidam because of sandhi. Ashesham jagadidam ashesham. Pralayatah paritratum shanke parihrita nimeshaha is a compound word. Visarga changes to su there. Tava parihrita nimeshastava because of sandhi. Drishaha निमेषोन्मेषाभ्यां प्रलयमुदयं याति जगति तवेत्याहुः सन्तो धरणिधरराजन्यतनये त्वदुन्मेषाज्जातं जगदिदमशेषं प्रलयतः परित्रातुं शङ्के परिहृतनिमेषास्तव दृशः तवापर्णे कर्णे जपनयनपैशून्यचकिताः निलीयन्ते तोये नियतमनिमेषाः शफरिकाः इयञ्च श्रीर्बद्धच्छदपुटकवाटं कुवलयं जहाति प्रत्यूषे निशि च विघटय्य प्रविशति. तव aparne tavaparne because of sandhi. Karne japanayana paishunya chakitaha. Karne japanayana paishunya chakitaha is a compound word. Niliyante toye niyatam animeshaha. Niyatam animeshaha. Visarga changes to shu there. Shapharikaha. Pha is mahapranah. Niyatam animesha shapharikaha because of sandhi. Iyam cha shrihi. Visarga changes to repha. Baddha chhada putaka vatam. Baddha chhada putaka vatam is a compound word. Baddha, the second dha is mahapranah. Chhada, cha is mahapranah. Shrir baddha chhada putaka vatam because of sandhi. Kuvalayam jahati pratyushe nishi cha vighatayya. Gha is mahapranah. Pravishati. तवापर्णे कर्णे जपनयनपैशून्यचकिताः निलीयन्ते तोये नियतमनिमेषाः शफरिकाः इयञ्च श्रीर्बद्धच्छदपुटकवाटङ्कुवलयं जहाति प्रत्यूषे निशि च विघटय्य प्रविशति. दृशा द्राघीयस्या दरदलितनीलोत्पलरुचा दवीयांसं दीनं स्नपय
कृपया मामपि शिवे अनेनायं धन्यो भवति न च ते हानिर्यता वने वा हर्म्ये वा समकरनिपातो हिमकरः दृशा द्राघीयस्य घास्मः प्रणः दरदलित नील उत्पल नीलोत्पल रुचा दरदलित नीलोत्पल रुचा is a compound word दवीयांसं दीनं स्नपय कृपया माम api because the first word ends in m and the next word starts with a, it becomes ma shive anena ayam anenayam because of sandhi dhanyah dhas mahapranah becomes dhanyo because of sandhi bhavati bhas mahapranah na cha te hanihi visarga changes to repha yata haniriyata because of sandhi vane va harmye va samakara nipatah is a compound word. It becomes samakara nipato because of sandhi. Himakarah is a compound word. Drishadраghiyasya daradalita nilotpalarucha daviyam sandinam snapaya kripaya mamapi shive अनेनायं धन्यो भवति न च ते हानिर्यता वने वा हर्म्ये वा समकरनिपातो हिमकरः